Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báiyain, aijja házir zoruri hóbor, beca beci zoruri hóbor ókkol asé báiyain Iranor babote. Iranor Supreme Leader torfóttu pablikor muúntu aiyóre boyan ókkol di, Iranor babote ar házir óire. Ehón Iranor de Amerikar loi hotá ókkol soler Switzerlandor mazé, Iranor babote hoiyum. Házir Iranor ehón zibá military exercise gorér, ehón ibá en time mazé exercise ókkol gorér, ar Amerikar torfóttu ehón abar noya gorí beci beci hátiyar ókkol fathaiye Iranor babote hoiyum. Ehón házir onorá foila cúruttu añí onorá Gazar babote ekkán report di diyum, IDF or officially report báiyain, Israel IDF ókkol torfóttu officially elan goijjé de. Añára hoito Gazar mazé uggwá Hamasor mane manúicoré añára mari félaiyi, zibá yellow line ore cross goijjé, añáralla hótora óibo de, añálla buli añára mari félaiyi engori hoiyé. Kende ítaralla hótora óibo de, tóile ítara mari félaiye engori hoiyé báiyain. Házir ítara torfóttu officially elan gorí aró hoiyé de. Te muúntu Israel e Gazar mazé lagatar bana sóiba uggwá no. Hailla report or mazé báiyain no zon foijjonto Folostini manúic mari félaiye de, illa report añáttu asé, añí haçi félaiyi de report kiyólla hailla report hísabe añí aijja onoré abar onoré giyan gorí diyum. Tóile lagatar Israel e manúic ókkol marat asé Gazar mazé, hár time or mazé, ze hono time or mazé, ar hána fina ókkol zilla gorí golto diya, fina gorí bilkul golto no der. Tó báiyain, házir arekkán beci dhoóñr taajjub hóbor. Añára táitam de sirif Israel ar Yahudi ókkole miliyóre Folostini manúic ókkolore Israel e gorér buli táitam. Báiyain, report mutabek 50,000 foijjonto baár decor fous aiyóre Folostini Gazar manúicoré genocide or sáñt diye báiyain, 50,000. Baár decottu aiyóre goijjé de. Tó báiyain, baár decottu ziín aiccé báiyain, hon decottu hodún hodún aiccé, onorá report mutabek só. Amerikattún 12,135 zon foijjonto illa fous aiyóre, illa manúic aiyóre, illa ar illa Israelor mazé join óiyore, military mazé join óiyore Gazar mazé genocide goijjé. Hodún báiyain? 12,135 zon. Buijjó né báiyain? Fransottún 6000, illa 6000 or uore foijjonto aiccé, illa Raciattún 5000 or uore foijjonto aiccé, Jarmaniottún 4000 foijjonto aiccé, Ukrainottún 3000 or uore foijjonto aiccé, Britishotttún illa 1600 or uore foijjonto aiccé báiyain. Illa Rumania, abar illa Poland, buijjó né, endilla aró bout dec ókkol asé, onorá dekódde eriya, Canada, ar endilla bout dec ókkol asé báiyain, bekkín miliyóre 50,000 or uore foijjonto fous ókkol, manúic ókkol, mane Europe decor ar Amerikar miliyóre beci icca aiyóre báiyain Israelor fousore join goríyore thiañ hamai hamaiyóre Gazar mazé genocide goijjé báiyain. Tó báiyain, e dec ítarattún, ítarar citizen ókkol ziín eçé aiyóre ham goijjé, tará bekkúnore arrest gorá foittó báiyain. Tará bekkúnore, ítarattú citizenship loi féla foittó. Kiyólla hoilé ítara insáfor hotá hoódde tolla. Amerikar gotó thík asé, ar oinno Europe dec ókkol ziín asé, ítara óilde insáfor hotá hoór. Racia Tacia tó sailé tó hoto giya sáñtor dhoilla gorí, illa Folostinor manúic sáñtor dhoilla gorí, báiyain, onorá report or mazé Raciar uddúa 5067 zon foijjonto manúic, decóitta manúic, e decóittar habos loiyóre Gazar mazé aiyóre genocide goijjé báiyain. E decor citizenship ola ói baade, ítarattú kintu amar Israelor citizenship ó asé. Kessúttu, bout kessúttu Israelor, mane, duní decor citizenship ola, duní decor citizenship asé. Toi báiyain, onorá báfo sai. Sirif Israel miliyóre, Israel IDF mili goijjé de no. Gura Europe, Amerikar miliyóre 50,000 or foijjonto uore báiyain. Tará decóitta manúic aiyóre Israel IDF ore join gorí aijja Gazar mazé lak, 2 lak foijjonto, 2 lak foijjonto Folostini manúic mari félaiye báiyain. Aró ací foijjonto, 9000 né 10,000 manúic báiyain ací foijjonto ziín hámla gorónor zoriya, ziín ki asé féñza mane dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol báñgi báñgi tole tole manúic ókkol, illa onorá tó report mazé yar age 600-700 or uore foijjonto manúic illa nelaiyé de asé, morar lac, Israelor foila hámla goijjé ziínor, aró illa gura 8-9 házar foijjonto manúic inor tole ací foijjonto asé hoódde báiyain. Tó onorá báfo sai, 8-9 házar, 9 házar manúic ítara tole asé, uçé ziyólor mazé hodún asé. Hodún lac ítara Israelor átot asé. Buijjó né báiyain, ín tin hísab goillé 2 lak foijjonto Folostini manúic mara giyé báiyain, Israelor genocide ibár mazé ací foijjonto kintu hámla gorát asé, manúic ókkol morát asé. Tó báiyain, házir West Bank or hotá ki hoitám? West Bank or mazé endilla zulum goré de, endilla zulum goré, onorá report ziyán asé, yíanor mazé házir VDP zibá asé, ibá dahái añí eçé dó sai loi, bái, céttu dó sai no fari VDP. Tó báiyain, añí kessú kini sai faijjí, abar bon gorí di félaiye. Tó báiyain, endilla VDP de direct báiyain sóol asé de, dhoóñr dhoóñr sóol, endilla ze januar ókkol asé báiyain, íinoré fura di, íin illa maijja ma oin dórai donor zoriya báiyain guñça furi furi illa thal, thal, thal ói táke diya. Israelor settler ókkole West Bank or elakar mazé zaiyóre báiyain Folostini manúic ókkolor endilla ziín ki asé, Hebron hel asé de zaga, íinor mazé zaiyóre oin dórai di de báiyain, illa sóolor ziín arail asé, arail mazé oin dórai di de furi furi sóol illa thal, thal ói táke báiyain. Tó onorá báfo sai, Yahudi ókkole báiyain, settler Yahudi ókkole West Bank elaka zaiyóre endilla zulum ókkol gorér, manúic ókkol mara dóra gorér, arrest gorér. IDF ó tarár fúañti asé de yíanor zoriya tará IDF ókkol manúic ókkolore arrest gorér, ói tará hámla gorér, endilla fura der. Toi báin sirif índilla goródde no báin, Israele ziín índilla báin injure manúic ókkol, civil defense mazé manúic ókkol asé, ílla manúic ókkol tará arrest gorí félar. Injure andare hás gorí manúic ókkol gáil óde manúic ókkol hospital ot loi zar, basar de asé báin, índilla manúic ókkol onora só report or mazé, sóbir mazé dahá zar, ílla manúic ókkol ziín asé, índare West Bank or mazé yó arrest gorér báin Israel, ílla ar ekzon arrest goijjé hoiyóre report or mazé hoiyé. Gaza mazé to házar házar civil defense or manúic ókkol mari félaiye. Ar ílla West Bank or mazé zetará asé, ítarare giraftar gorér báin Israel or IDF ókkolottu. Toi báin hás gorí report mutabek 2025 or mazé Israel or, mane, settler, mane Folostini manúic ókkol 27,000 foijjonto Folostini manúic ókkol 2025 giyé de íbar mazé 27,000 Folostini manúic displace ói giyé báin. Ítarare nizor górottú nela di félaiye, Yahudi ókkole ítarar gór bari kobza gorónor zoriya tará displace ói giyé báin. Hodún? 27,000. Ze time or mazé Israele honó officially elan udda no goré báin. Yar Israele officially elan goijjé báin. Onora só zaga hondin hondin West Bank or elakar hon hon zaga hon zagattú manúic ókkol hodún hodún displace óiye de, onora report ze muúntu di, yián Al Jazeera report, yián onora furi sai fariba, yián zodi lagatar spelling gorí de lamba óibo de, yián onora furi sai fariba, noile eddur. Toi báin házir ekkán beci sinta lage de ílla hóbor, Al Aqsa mosjid ot sairó dhakottu hon Israeli báin ehón fous ókkol barái di félaiye, fulic ókkol barái di félaiye, kiyólla hoilé Romzan macor mazé Folostini manúic ókkol beca beci aibó de yíanoré dhoraiyóre, beca beci manúic aibó de yíantu bekkúne hoi fare, fura duniyai hoi fare, onorái hoi faro. Romzan macor mazé ílla Baitul Mukaddas ot beca beci manúic ókkol aibó, dua darot goríbo, hañdibó, rañdibó, bout kessú goríbo, báin, Allattú bout kessú magibó. Ótolla buli Israel báin hon Baitul Mukaddas or sairó dhakottu beca beci fulic ókkol, fous ókkol, kiya goijjé, manúic ókkol Baitul Mukaddas or mazé góli no fare hon. Ekkán báin hondilla hotá, hondilla taajjub lage báin, musolmanor tin lombor pak zagar mazé aijja Yahudi ókkole kobza gorí félaiye ar honikka golto no der. Buijjó né? Sairó dhakottu musolman dec ói baade yó musolmanor tin lombor pak zagare Yahudi ókkole giri dóijje, musolman golto no der. Toi báin hás gorí Amerikar dhoóñr dhoóñr political neta ókkol, ílla senator ókkol, dhoóñr dhoóñr ín báin onora só, Israel or mazé aiccé, gúijje, naiccé, zeén mone hoó héen goijjé, zaibar cómot mazé ki hoói giyé faren de báin? Tuáñra ziín gorór beci bála gorór, ziín ki gorór de asé, kobza gorór de asé, hé? Ziín ziín gorór, tuáñra ehón kobza gorór, mara dóra gorór, bekkín bála gorór, eén hoiyóre ki hoói giyé báin? Buijjó né? Ín bekkín óilde mane uggúa. Amerika, Israel uggúa. Ítara dunizon uggúa óile uggúa, dhák endilla uggúa. Buijjó né? Mane Amerika, Israel bolke Amerika Folostini manúic ókkolóre ei genocide gorár mazé Israelottu baró ekkáin age bái. Israelottu baró ekkáin age Amerika ín. Bekkín Amerika. Tobe en házir onora Iranor babote hon hóbor zin asé ínor hoiyum. Military exercise goré de video só ar Supreme Leader torfóttu boyan di de ín só explain goijjum video dahái. Tobe en házir fura cóttu report zin asé bái, yián óilde beci zoruri hóbor, agottú yián hoi felaiyum, yián óilde ziba hotá soler. Íba óilde Geneva mazé soler de bái hotá. Hotá hoitó, hotá mani mun mari tún soli giyói, onora zaite video sóre tún hotá soli giyói goi. Amerika só miliyóre, la Iranor, sorry, Iranor foreign minister ar endilla bái hás goríyore Amerikar lóti Iran lóti direct hotá no hoó. Toi mazé hotá hone hoór en goile, yá tohón Switzerlandot gorér de, foila Omanot accíl de yá na, Omanor foreign minister ítara miliyóre goittó. Mazé to hotá ítara hoitó. Uitará alok alok boitó, ítara mazé to hotá hoitó. Toi Geneva mazé yó bái, ene Switzerlandor mazé ehón ódde hone hotá hoór en goile Oman bái. Omanor ki loi giyé de? Mazé Oman táibo de. Amerika, illa Iran alok alok zagat boi tákibo, alok alok zagat boi boyan dibo. Last Oman ódde mediator. Mazé to Oman tákibo, Irane zin hoó, Iranor foreign minister tara, ítara zin hoó, in Amerikare zai, Amerikar gunore hoibo delegation, Amerika gunor delegation zin hoó, in Iranor gunore aiyér hoibo, hoibo de hone mazé tákibo de óilde Omanor bái. Foila Omanot boicíl de, Omanor, ói tuáñra ekkán jinis yián to sáf gorí buzá de bái, Irane Omanore zeddúr biccác za, ei Middle East or mazé Arob decor bútore Omanore zeddúr biccác za, óite fare oinno decore zeddúr biccác no za de óibo. Noóile bái só, direct foila Turkir mazé boithok, boiyé de boithok, Omanor mazé bowa gorá Irane. Buijjó né bái? Omanor mazé to mediator accíl de Omanot de, boiccí de Omanot, ehón Switzerlandor mazé boiccí de yó, ehón Oman mazé mediator boinné. Irane Omanore ezazot de de. Ar oinno decore ezazot no de, mazé to mediator boinné buli. Tobe hás gorí zeéñtte Switzerlandot giyé ére, giyar loi dol óiye, ziba nuclear chief asé Grossi, ítar loi bái Iranor foreign minister mulakat óiye, ítar loi meeting goijjé. Kintu ítar loi meeting goijjé. Tobe íba óilde ziba second phase asé, buijjó né bái, íbar babote hotá zin soillé hoóddiya. Íbar mazé hotá ki soillé asé neilé no bái. Onora zettún zeéñtte video zettún tuáñra hotá neilé aiyé goi, ailé kintu añí asé no fai, onora next video mazé Allah basai raké dile banai dile hoiyum. Toi bái, añí onoráre Amerikar torfóttu ze hátiyar ókkol di felar ar Irane ki gorér, inor toi. Toi bái, hás goríyoré Amerikaye aró hátiyaror uggúa dhañi, mani hátiyaror uggúa dhañi nam diyé bái, 16 foijjonto F-36, sorry, F-16, 16, aile 18 foijjonto F-35, 12 foijjonto F-22, ar uggúa diyan, ibá ki nam diyé de, E-3 Wakas diyé de honle. Yar bade bái 18 foijjonto F-15 fighter jet. Ín onorá ziín nam dóijje bekkín fighter jet, Amerikar advance fighter jet bái, F-35 ziín 18 buli hoóir bái, ín Amerikar beci best noiya fighter jet bái ín. Buijjó né, five generation banaiyé de fighter jet. Toi bái guñça só onorá banai bóille bái ibá abar di feçar de hátiyar. Ibá abar di feçar de hátiyar. Foila loi zaiya, loi zaiya, thalai aijjé sairó dhahottún. Ín abar noiya gorí aiccí no foóñse. Onorá video ibá sóde thaim óite fare, foóñsi dite fare. Buijjó né bái, ibá abar noiya di feçaiyé de Amerikaye. Kiyólla di feçaiyé de? Kiyólla hoilé bái, Amerika tohón beca beci dhor. Amerika hámla gorí no farer. Toi bái, hás gorí onorá yar age añí cúruttu hoi de military exercise gorí Iran. Strait of Hormuz ziyán zaga asé, ziyán beci serious zaga, yíanor mazé bái alok alok dhiya asé. Ín óilde Iranor. Irane dhiya ínor mazé exercise cúru goijjé. Onorá video só exercise. Toi bái exercise onorá zibá dekóra, exercise media ye zok goré de, cover goré. Toi bái exercise ibá beci serious zagat goré de, Strait of Hormuz ziyán hoó, Strait of Hormuz zaga yíanottú bái duniyair beca beci sodori ókkol zaga yíanottú lorasora goré. E doriya gura muk doriya yíanottú Kotoror tel, illa Dubair tel, Kuwaitor tel, illa beca beci decor tel ókkol e zaga yían bái neli aiyé de, zaga yían óile ettór ekkán mane hál fan bái na, mane hál óile doriyar mukor hál óile dhoóñr eri. Kintu bái mizailor muúntu gurawa, mizail ek matáttu ó matá zaite 2 sekend, 50 sekend no laibo, ettór. Toi bái, eén mukor mazé Irane bái zetór mazé drill ókkol gorér, Amerikattu aró dhorai giyé, Amerikattu dhomki dibolla bóle, hé, za Saudi nuan yián beca beci ainné. Yar bade zetór mazé bái Strait of Hormuz or mazé te Irane drill cúru gorí di félaiye. Sirif drill cúru goijjé de no, video deikká, sirif drill cúru goijjé de no bái. Drill ibár mazé kessú thaim óite óite onorá sóddo thaim óite óite aisé óit fare. Ei Iranor fúañti Cainar edde Raciar nevi yó ibá drill ibát ait fare. Mane Iranor fúañti exercise goríbolla bóle zaga yíanor mazé, eén thaimot, serious thaimor mazé Racia, Cainar nevi yó ait fare. Aibó. Buijjó né bái, eén thaimor mazé bái Racia edde Caina kúliyoré Iranor sáñte de yían dehá zar, Racia edde Caina no saá de hondilla, ítarar ekkán dustó gom asé dilla arekkán dec. Kiyóne zoggo, naddi zoggo, ítara bilkúl no saá, ítara fúrafúr Iranor sáñte, Irane kintu bái fúrafúr jozba dahár tarar. Buijjó né bái, fúrafúr jozba dahár. Zeén Amerikar de Israel zeto siber, Iran eto uore mikká uçé de bái, ímikká nai. Siber ímikká gorí bilkúl no fare, onorá dekór. Toi bái, hazi Al Jazeera ttu ekkán list jari goijjé, onorá soó, graf yíanot mazé. Cúndor gorí onorá hondilla hondilla hátiyar ókkol ainné ar Iranor sáidottu hondilla hondilla gorí giyé map só cúndor gorí onorá só. Ehón explain goríbar honó mouka nái. Illa cúñça cúñça sis, illa hátiyar ín bekkín kúliyóre explain goríbar nái onorá. Map sailé buzí faribá onorá só lamattú hátiyar ókkol buwa gorá asé. Hóttorulla warship ókkol, hóttorulla fighter jet ókkol. Buijjó né bái, aircraft carrier, buijjó né, gura ekkán diyan aircraft carrier, aircraft carrier fúañti illa jinis jahás ókkol asé, ódo hámla goré de. Jahás ókkol ín só, ar onoráttu fighter jet, fighter jet ore fuel bore de tanker ókkol, ín só beca beci hátiyar ókkol ainné. Kintu onorá foila ekkán report ziyán hoiyé yían óilde aicó aiyé de. Gura illa 30 cán, 18 ín illa F-35 ín illa ekkán report ziyán hoiyé. Ín bái gura 20, 50 cán total gorí fighter jet ehón noiya abar Amerikai de farar. Buijjó né bái, kintu foila ín foila yían report ziyán dekó ín bái ainná zin asé ína. Kintu ín abar noiya de farar diya, foila report hoi félai diyan. Toi buijjó né, thalai félar, kintu sirif Iranore zukaibolla bóli. Eén thaimor mazé Iranor supreme leader torfóttu ki hoiyé bái, onorá zano né, public or muúntu onorá fúniba. Toi bái, hás gorí eén thaimor mazé Iranor zibá security advisor asé, supreme leader íba loiyóre, aila Raciar energy minister zibá asé íba loi dol óiye. Toi bái, hás gorí íbar torfóttu advisor óile, supreme leader advisor óile bái, íbaye ze hotá hoó de supreme leader hoiyé fán bái. Toi bái, hás gorí íbar torfóttu ar age loi félai, mane dhomki tomki loiyóre honó taráre mane ki gorí no faribá, mane surrender gorí no faribá. Cúndor gorí hotá hoiyóre zendilla gorá fore, endilla gorá zaibo, hoiyóre bái íbar torfóttu. Hoiyé íbar torfóttu endilla alok alok musolman zin Arob dec ókkol asé, ínor mazé giyé onorá yar agor hóbor ma hoiyí. Toi bái íbar torfóttu ítara fúrafúri kucíc gorí alok alok Arob dec ókkol zin asé, ítara estemal goittó no dibolla, tarár zagare, tarár air space ore, tarár land ore estemal goittó no dibolla bóli kiyólla hoilé last nam to estemal goittó dibo, tormai Iran abar hámla gorí lamtor. Iran loiyóre abar Arob dec loiyóre endilla zin rista asé, eilla guccí asé, bái beradar dóri gorí asé, yián hóraf óibo buli Irane fura furi kucíc gorér. Kintu Arob dec ókkole kintu wada diyé, eilla zaga estemal goittó nodibó hoiyóre. Kintu báiyain, kintu Amerikaye ziín hátiyar ókkol thalar, ín bekkín Arob decor military, ziín military air base asé, military air base asé, ínor mazé thalar. Te hísafe ekkán ziín sáf gorí buzá de, kintu hámaka uçiyóre hámaka hamla goríbo, yar age ziín lak goijjé. Te zeén ók, kintu báiyain, en time Raciar energy minister loi dolon, Arob dec ókkol zaiyóre hoilla ki gorón, hotá ókkol hon, íba bout ham ókkol gorér, muúntu rista hóraf no hon. Amerika hamla goillé, Irane hamla goillé, rista hóraf no golla buli fura furi kucíc gorér. Tóbe háziya onora Iranor supreme leader torfóttu ze hotágin hoiyé, ínore explain goijjum. Report asé, añí report no dahán, torá ekkán video bisoye, video dahái felaim. Bade Iranor abas loi onora video fúnai. Tóbe hás gorí supreme leader torfóttu hoiyé de, foila cúruttu báiyain Donald Trump e ziba goyan hoiya, Iranor supreme leader ziba asé, 47 bosór foijjonto añára Iranore háraibólla kucíc gorí, kintu añára hári zargói, añára giya no gorír. Regime change gorí no farir Irane, aijja 47 bosór ói zargói, kintu Donald Trump e nizor gale hoiyé báiyain, report yián dahái. Kintu báiyain, hotá yián supreme leader loi, supreme leader hoiyé de, no faros, sár mottún no faribi. Supreme leader foila cúruttu hotá hon no báiyain, yar age no faros, sár mottún no faribi. Bos, illa huwat tái faribi de, gorat tái faribi, kintu bilkul sár mottún no faribi, en hoiyóre báiyain hoiyé. Tóbe hás gorí ziín hátiyar ókkol aner, inor babote beca beci hótornak boyan diyé báiyain. Supreme leader torfóttu hoódde ziín hátiyar ókkol anor, inor zoriya mamla aró hótara óibo de. Iran aró hótara óibo de. Hátiyar ziín anor, inor zoriya Iran aró hótara óibo de, Iran aró guccá óibo de, Iran aró guccá óibo de, añára aró hótara, añára dobos gorí toiyari goijjum de. Foila tui hom toiyari, añárar hom toiyari, tuáñrar bec toiyari, añárar bec toiyari. Supreme leader torfóttu báiyain hotá yián de. Tóbe hás gorí en time or mazé, ek din dui din age ya, onora report ziba giyé, íbar mazé báiyain supreme leader or hísafe hoiyé de hoilla Donald Trump e, tóbe supreme leader location hoçé añára hoi fari, en time mazé hoódde, añára supreme leader location bair gorí di faittám. Toi endilla hoódde hotá hoiyé Donald Trump e. Añí onorare hoiyí, lamba time foijjonto ek zaga ma ar no gúm zaitam. Donald Trump e añí ze supreme leader óitam buli Iran, endilla hoódde hotá no báiyain, kintu onora soya. En time or mazé báiyain, Iranor supreme leader public or muúntu aiyóre, public or muúntu en time or mazé aiyóre, sairó dhakottu Amerika Israel gíri dóijje de báiyain, onora dekó. Aró hátiyar ókkol de fara sairó dhakottu gíri dóijje báiyain, Iranor supreme leader or báiyain janor hondilla hótara. Amerika, Israel ar Amerikar official ókkol, Israelor official ókkol hár hotár mazé sirif Iranor supreme leader or hotáre hoódde báiyain. Íbar mari félaibar hotá, regime change goríbar hotá. En time or mazé báiyain public or muúntu aiyóre íba statement jari goron hoilé báiyain beci dhoóñr himmotor hotá báiyain. Ar en time or mazé Amerikare aró hátiyar ókkol aner de, inor dómki ókkol don. Buzón báiyain? Aró endilla hotá ókkol hon báiyain, beci dhoóñr himmotor hotá. Buzón né? Toi supreme leader torfóttu sáf sáf hoiyé ar public or muúntu aiccé. Supreme leader báiyain honíkkare no dhorar. Age zendilla hotá, aiccé endilla hotá. Ar bolke military drill gorer. Strait of Hormuz zaga ziyán asé. Tóbe házir onora éçiyar abas loiyóre fúniso. ما ناو فرستادیم طرف ایران. خیلی خوب. ناو البته یک دستگاه خطرناکی است، اما خطرناکتر از ناو اون سلاحی است که می‌توانه این ناو رو به قعر دریا فرو ببره. Tóbe házir ore onorar kissú Folostinor West Bank or babote report aiyé, inore hoiyum. Tóbe házir report or mutabek 30 zon foijjonto manúic, er bútore duizon maiyafuain, mane 30 zonor bútore duizon maiyafuain asé Israele West Bank or elakattún arrest gorí félaiye. Israele West Bank or elakar mazé hon báiyain, West Bank or mazé onora aró sóbi ókkol soya. Israelor IDF ókkole alok alok zagar mazé ela rasta rasta manúic ókkolore ocánti ókkol gorér, giraftar ókkol gorér, disturb, ocánti, disturb hoilé báiyain bout dhoilla disturb asé. Sekottu manúic ókkol zar, tarare uñsi félaiye, tara zadde hazor mazé, tarare 4-5 gónta, 6 gónta bó gorai aijje. Endilla de báiyain e system ere. Tarár dec óiba de, tarare Israelor IDF ókkole, Yuhudi ókkol aiyóre báiyain endilla gorí hókumot gorí faranor moksod sirif báiyain sairó musolman dec ókkole sát no don zoriya Folostinor manúic ókkole endilla halot ódde báiyain. Onora ze sóbir mazé dekór, IDF ókkole rasta rasta ar góre góre goli manúic ókkolore onora report dekódde, report or mazé 30 zon foijjonto aró maiyafuain uddá só. Maiyafuain, gurafuain kessú bad no der Israele. Kintu Israele ziyólor mazé zulum ín gorér, ín báiyain onora kúli explain gorí no farim. Endilla duk lage báiyain, endilla zulum ókkol gorér báiyain. Sirif hoicca manúic Israele ziyólor mazé 3 mac táki aile báiyain, onora bout sóbi ar age dahái de asé. Insánor dóilla dua lage bái. Buzzó jan, mane, bandoror sega ajago maincóttu. Endilla gorí zulum. Hoçé hána fina, hoçé faní. Bout report or mazé kúlasa goijjé de Israele manúic ókkole zin hána de asé, inore bái hána de, bái hána de de, zinore kuñirore hána de tal ókkol asé, inore hána ókkol de bái. Toi ze zaga mazé kuñiror tal baijjé bái, kuñiror tal iyanore no dúiye zodi hána de óile bacteria ókkol asé. Manúic ókkole zodi hána kuñirore de tal illa hána dile bái, tura gorí de din bái, ta hána to ocánti duk de duk. Toi kuñirore de kuñiror galor bacteria leiccu ókkol de fori de bái, zodi maincé hát dile, maincór hondilla luksan óibo bái. Beca beci duk ókkol far, ziyol hánar mazé, Israelor ziyolor mazé. Honó hosúri sára manúic ókkol bái, honó hosúri sára manúic, ek zorabor hosúri sára manúic ókkol Israelor ziyolor mazé. Illa guna 10,000 foijjonto asé. Gura fuain, maiyafuain bekkún milai. Toi aijja hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment gori hoiba. Toi hás gori ze genocide tin soledde asé, Israel, Europe, America miliyore Israel só bekkúne gorédde, onora kéyal rakiba, onora sirif Israel gorér, America gorér, en gorí ze Europe Israel edde Americar fúañti fúañti Germany ar illa beca beci Europe dec ókkol beca beci kiyá mane beci beci ar bekkúnore Israel sáñt der, mane bútore bútore uottú sáf gola kintu bútore bútore bekkún sáñt der.